Hnub no coj tus hlub tuaj de qwv qws. Leej muam dai siab koj tuaj de qwv qws los? Thaj qwv qws no mas ntau tiag tiag li yom. Lub nyuam hauv paus nroj hauv paus toj no mas cas muaj qwv qws ntau tiag tiag li yom. Tau koj muaj cia siab rau qhov no na, no tib co ntau li ntau no tag nrho thaj saum no ib si los mus rau thaj sab pem no thiab, los mus rau qhov tom no. Peb tuaj de qwv qws ces tuaj de tej hav ntoo li no xwb tiag. Hav ntoo hav teb, Meskas tej teb li no, tej qhov muaj kuj muaj, tej qhov tsis muaj ces kuj nyob xyaw nyom tag li lawm. Nyob ces nyom xwb, cov no nyom xwb. Ces tej kev ces zoo li no. Cov kev country li no. Los seb, koj de tau koj puas muaj dab tsi hais los? Maj de los? Ok. Rau siab de os, rau siab os. Ub, ntau tiag tiag li thaj no. De tiag tiag, de tiag tiag. Saum no ntau, sab tom no saum ntau li ntau thiab. Saum no ntau tiag tiag li os. Mus sab pem toj no thiab, los rau sab tom no thiab. Ntau tiag tiag. Koj puas muaj dab tsi hais ntxiv os? Maj maj los, ces kav tsij de, ntau li ntau xwb, ntau tiag tiag li. Ces thaij li no rau nej saib ua ntej, thaij ua memory. Hnub no yog lub 5 hlis vas thib 5 xyoo 2024. Tiag tiag mas ua cas txaus luag luaj, ua cas puas tas ho tsis hais no ua ntej. Li cas los thaij no rau nej saib los yog thaij ua rau yus saib thiab na. Ua tsaug nej los saib. Ok, rau siab de ko puag kiag ib tsuag ces kuv mam li puag kiag ib tsuag los tom no es kuv thaij rau koj saib. Ntau tiag tiag yom, koj de de koj sab li sab xwb na. Ok, thaij kiag ib tsuag li ko, ntsia no kuv thaij koj dua. Los lawm. Saib no mas. Saib no mas. Saib no. Ok. Ok. Ub, de de, qwv qws ceg muag tag li.